Vous regardez M6 Info. C'est la journée mondiale du sommeil. 74% des Français déclarent se réveiller plusieurs fois dans la nuit, et notamment à cause du ronflement. Une société spécialisée dans la santé connectée a analysé ceux de 25 000 personnes. Alors précisément, qui ronfle le plus ? Eh bien, sans surprise, ce sont les hommes. 3/4 d'entre eux ronflent contre seulement 1/4 des femmes. Les voies respiratoires des hommes sont naturellement plus étroites en raison de la pomme d'Adam, et du coup cela provoque des vibrations. Mais en vieillissant, la tendance s'inverse. À 75 ans, la majorité des ronfleurs sont des ronfleuses. À cet âge, elles produisent moins d'hormones. Du coup, les tissus de la bouche et du nez se relâchent. Ils vibrent alors plus facilement. Et plus on pèse lourd, plus on ronfle. Lorsque l'on grossit, la langue, le cou, le menton prennent de la graisse et celle-ci comprime les voies aériennes supérieures, c'est-à-dire le nez et la bouche. Alors, quelles sont les conséquences sur la santé ? Eh bien, de manière générale, sauf à réveiller votre conjoint, il est anodin, mais si celui-ci est irrégulier, il peut s'agir d'apnée du sommeil. Ces arrêts respiratoires très gênants concernent 7% de la population. Pour empêcher le ronflement, vous pouvez dormir sur le côté, car sur le dos, votre langue glisse vers votre gorge, ou encore installer un humidificateur, car il empire quand l'air est sec. Enfin, vous pouvez essayer des produits naturels comme l'argile, un décongestionnant.